Ыт. Ыт былыр таҥара күлүүһүнньүгэ эбит. Аһы-үөлү тутар, күлүүс тылын илдьэ сылдьар эбит. Таҥара биир эрэ дьааһыгы ыкка астарбата үһү. Ол дьааһыгар наадата кэллэҕинэ бэйэтэ ыттан күлүүс тылын көрдөөн ылан тахсара үһү. Ыт туран ол дьааһыгы аһан көрүөн баҕарар. Биирдэ аһа баттаары хаппаҕын өрө тарда турдаҕына таҥара киирэр. Ыттан күлүүһүн барытын былдьаан ылар уонна бэйэтин таһырдьа анньар. «Аны эйиигин күлүүһүнньүгүнэн оҥорбоппун» диир. Ыт туран таҥараттан көрдөһөр. Бырастыы гын, аны итинник буолуом суоҕа, күлүүһүнньүгүнэн хааллар, аны буруйу оҥордохпуна талбыккынан сууттаар, диир. Онуоха таҥара эппит: «Эн буруйгун бырастыы гынабын, иккис буруйгар сэрэнээр» диэн. Ыт эмиэ күлүүһүнньүк буола сылдьыбыт. Биирдэ таҥара мунньахха барбытын кэннэ, ол бириэмэҕэ ыт туран кыладабыайга киирэн, били дьааһыгы аһа сатаан кэбиспит, кыайан аспатах. Хаппаҕы кыайан аһамына турдаҕына, таҥара киирэн ыты тараччы тутан ылар уонна этэр: «Ити аат былаана баар, ону көрбүккүттэн эйиэхэ абырал суох буолуо. Эн аньыыны элбэҕи оҥоһуннуҥ, мин тылбын кэстиҥ. Онон үйэлээх сааскар эрэйгэ-муҥҥа сырыт. Саҥара саҥаҕыттан матарабын, өйдүүр өйүҥ аҥаарын эрэ ордоробун. Эйигин икки атахтаах доҕор гынан илдьэ сырыттын» диэн түстээбитэ үһү. Ыт төһө да хомойдор хайдах гыныай, икки атахтааҕы көрдүү сааланан-саадахтанан барар. Ол айаннаан иһэн бөрөнү көрсөр. Саатынан ытан саайар да, бөрө өлөн түһэр. Ыт саныыр: «Па, бөрөлөрү мөлтөһүүр эбит дии» диэн. Баран иһэр, баран иһэр, биир эһэни көрсө түһэр, эмиэ ытан саайар, эһэ түҥнэстэ түһэр. «Па, эһэлэрэ мөлтөх эбит дии» диэн саныыр ыт. Баран иһэн арай биирдэ ыт киһини көрсө түһэр, эмиэ ытан саайар, киһи аһаран биэрэр, ыты ытаары саатынан кыҥыыр, ыт куттанан охтон түһэр. Киһи кэлэн ыты тутан-хабан көрөр уонна моонньуттан быалаан сиэтэн барар. Ыт баран иһэн саныыр: «Көр бу икки атахтаах куттаммат хоодуот буолар эбит, күн анныгар баар кыыллартан бастыҥнара буоллаҕа. Хата миигин таҥара үчүгэйгэ анаабыт, таҥараҕа күлүүһүнньүк буолан олоруох кэриэтин, куттаһа суох киһини кытта көҥүл сылдьыбыт ырааҕынан ордук. Онтон ыла киһини кытта бииргэ сылдьар буолбут. Арай биирдэ ыт саатын кэтэн баран сүүрэн испит, иччитэ кэнниттэн испит. Ыт сүүрэн иһэн төҥүргэскэ саатын быһа таттаран сүтэрэн кэбиспит. Онтон ыла иччитэ киниэхэ сааны көҥүллээбэт, сулумахтыы сырытыннарар буолбут. Онтон ыла ыт төҥүргэскэ өстөнөн үрдүгэр ииктиир буолбут.